jienv mbuo nyei hmuangx doic, zorqv jienv mbuo cai doic daaih naaiv laangz hingh nor. Ih hnoi dueiv zuqc wuonh zanc ciang nyei zuotc seix hnoi, ih hnoi yie lamh daaih bun meih mbuo muangx mangc gaax. COVID-19 duqv yietc hnyangx lengc nor, lauh meih baaux nzung. Ih hnoi yie mbuo seix ganh mbuo nyei ndie, hnangv mbuo zanc nyei baengh meih hnangv nor. Ih hnoi yie mbuo gengh seix naaiv mangc gaax naaic karaoke, benx muangx maiv benx muangx, maiv mbuo lomh nzoih daaih muangx, mangc gaax ih hnoi seix mangc gaax. Ih hnoi yie gorngv diuc nzung bun taux yie ganh cuotv seix hnoi daaih zuqc ih hnoi. Ih hnoi เดือน 3 วันที่ 16 2019 โอ้ 2021. Ih hnoi yie benx diuh nzung, dorh daaih bun meih mbuo mangc gaax, gorngv dorngc mbuo mbuo bun jienv nor niaa. Ei yaac, ei yaac, ei yaac, ei yaac. Thank you. Gorngv, dongh mbuo baaux lorqc, yie mbuo paeqv muangx nziaauc hnangv oc. Mangc gaax naaiv qiex benx muangx, benx muangx. Ndau wuov da'zaaih dien benx zuqc wuov mbuo biauv nangv kungx. Ih hnoi ndau wuov maaih doctor zuqc korv da'ceix gorngv waac nor, ninh nor jangx 5 mong, mingh lorz 6 mong wuov doctor daaih zoux. A'hneiv laengz zingh gorngv ndau wuov yie dauh gorx Waanc Zaanx, ziouc mienh nyei ndau wuov cuotv seix hnoi, gorngv yietc zungv gorx-youz dauh dauh dorh jienv ninh nyei mbuo nyei hauv-guaa daaih tengx ninh hoc ninh birthday cuotv seix hnoi, bun ninh buang jienv dauh dauh. Mbuo daaih mienh yaac longx. Ninh yaac naaiv mingh se maiv zei maiv naanc aqv, zoux hnyouv kuh yiem kuh nyanc aqv. Laengz zingh ndau gorngv meih mbuo dorh jienv ndau wuov ninh nyei keyboard la'haaix daaih mienh nzung baaux nzung bun mbuo muangx. Laengz zingh mbuo deix nyaam doic yietc zungv dauh dauh, dorc doic, muoz-doic, nziex doic, gorx doic yietc zungv guangc jienv mbuo ziangh hoc la'haaix daaih oc. Nzung naaiv zanc lamh gaeqv baaux aqv, ndau wuov hnamv cuotv zuqc baaux diuh nzung bei liuz nor, hitv daaih hmuangx benx daaih maengc, zanc nor ziouc nziang, lungh gaeqv naaic hmuangx benx oc. Liuz nor laengz zingh oc, laengz zingh gauh mbuo ndau ga'dauh mbuo dorh jienv ndau wuov mbuo nyei gorngv-taaix la'haaix daaih ziux bun yietc zungv baeqc fingx mienh, Iu-Mienh la'haaix muangx oc. Laengz zingh camv oc. Laengz zingh oc, ih hnoi naaiv yie mbuo birthday mv baac ninh mv haih hopv mv duqv diuv nor, ninh zuqc saau nyei. Mv zeiz wuov dauh ong. Meih oix gorngv naaic, zanc yie hopv mi'aqv nor mborqv, meih gorngv naaic. Thank you, thank you. O, mangc nzengc aqv, mangc duqv daaih haaix dauh mienh naaiv, mangc nzengc aqv. Heuc mbuo mangc diuh haaix dauh. Laengz zingh nyei, laengz nyei oc. Ih hnoi mienh muoz doic daaih hoc nyei zuqc seix hnoi, yie Waanc Zanc Siang, yie duqv 56 hnyangx oc. Mv baac se daaih baaux deix zong bun mbuo mienh muoz doic muangx nor maah oc. Yie zuqc seix hnoi se daaih ih hnoi, yie baaux ndaangc nor yie zuqc baaux nor fov. Thank you very much. ขอสัญญาว่าจะฮักน้องแน่ ไม่เปลี่ยนแปลง ฮักเจ้ายิ่งกว่าใคร ขอแต่น้องมาเป็นยอดดวงใจ พี่ขอฝากรักไว้แน่นหัวใจไม่จากไกล maaih faanh tengx maiv hnaangx, maaih ziepc jaang faatv maanv ndaangc สัญญา. Ih jaax nyunh maaih maanv maiv kuaanv daaih, daaih nor maaih suqc lungh maaih เงินทอง. ขอให้น้องสาพานคนไว้ให้มั่น อย่าให้หวั่นคิดกังวลให้เหมือนมอง ไม่กี่เดือนเราอบอุ่นมารุมสุมพล เมื่อนั้นแหละพี่กับน้องจากความรักสุรพล ไม่นานหรอกนะ อ้ายจะมาหาน้องแก้ว คงไม่แพ้เดือนห้าก่อนหน้าฝน น้องอยู่หลังจงตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ ประเทศไทยอยู่เบื้องบน ประชารัฐยั่งยืน ไม่นานหรอกนะ อ้ายจะมาหาน้องแก้ว คงไม่แพ้เดือนห้าก่อนหน้าฝน น้องอยู่หลังจงตั้งใจไหว้พระสวดมนต์ ประเทศไทยอยู่เบื้องบน ประชารัฐยั่งยืน La'hmz baaux nzung aqv, baaux daaih dorngc deix la'hmz, ga'fai yietc zungv mienh muoz oc. Ga'fai yietc zungv mienh muoz oc, daaih gorngv buatc ninh hnamv duqv jatv oc. Mbuo jangx zuqc gorngv zinh ndaangc mbuo i dauh สัญญา nyungc wuov oc, mbuo. Ih hnoi maaih ziangh longx oc, mienh muoz doic zong daaih nzoih nyei zuqc seix hnoi. Yie Waanc Zanx Ciang, yiem naaiv California, Sacramento. Ih hnoi yie duqv naaiv 56 hnyangx. Ih hnoi naaiv เดือน 3 วันที่ 16 2021. Mbuo mienh nyei nyeic hlaax saeng-feix ih hnoi, yie haiz yaac gox yaac mv gaengh gox, gorngv gox yaac gox deix aqv. Nor ih hnoi yie yiem gorngv haiz lauh deix duqv 56 hnyangx aqv oc. Ninh wuov COVID daaih haaix dauh yaac mv duqv buatc, haaix dauh yaac mv duqv hiuv. Ninh wuov yaac mv duqv buatc, mv duqv nyei wuov caux nziaauc. Mv baac ih hnoi yie maaih ziangh longx nyei, yie caux nyei sieqv dorn, yie mv dauh sieqv dorn naaiv se Zioux Faam Jiem. Ninh duqv mbenc daaih se zoux nyei zuqc seix hnoi, zoux zuqc ih hnoi, Happy New Year nyei zuqc seix hnoi. Laengz zingh mbuo mienh muoz doic oc. Maaih deix yiem Zong Guoqv, Taiv Guoqv, Laauh Guoqv nyei ฝรั่งเศส haaix ndau gorngv hiuv, naaiv se zoux nor mienh muoz doic se yiem wuov ndoqc daaih nor, zingh nyueiz fai ni, patv mingh patv daaih, mangc naaiv nyei gapv daav ninh duqv ziux daaih ninh YouTube, duqv buatc mbuo nyei huaav oc naaiv. Yie Zioux Waanc Zanx Ciang nyei wuov, nyei youz se Saan Ciang nyei wuov Strawberry Boy. Ninh baaux nzung, a'ndaeqv, ninh mbatc mbiauz, champion. Yie dauh bun gauh meih zapv jienv mbuoqc. Yie mbuo family se ih hnoi yie youz mbuo deix maiv duqv kungx daaih, mv baac yie nyei youz bun daaih tengx yie zapv jienv mbuoqc. Yie bun taux waac cuotv lungh ndiev, bun taux wuov nyei wuov nyei, wuov jiex Janx-Taiv deic-bung juv luangh mbuo, ninh mbuo nyei wuov, mungv faang wuov oc, nyei mbuoqc Siem wuov fai nyei wuov juv luangh mbuo fai faang luangh wuov oc, faang luangh dorngc mbuo, nyei wuov kaeqv oc, kaeqv seng mbuo yietc zungv mbuo. Ih hnoi yie zuqc taux meih gorngv waac, cingx jangx mv bei lorqc, taux gorngv Facebook, buatc meih ziux jienv juv luangh, ninh duqv 80 hnyangx mv baac ninh duqv deix ndie, hopv duqv kuv. Yie laengz zingh camv, yie duqv buatc mbuo Facebook. Liuz yie aengx caax deix waac bun taux mbuo, mbuo nyei muoz-doic family oc, yiem jiex mungv faang mbuoqc Siem deic nyei wuov juv luangh mbuo oc nyei baeqv duqv nzuonx seix mingh mv baac meih se duqv 80 lengh hnyangx mv baac meih se caux jienv nyei guaax fun guaax faqv caux jienv meih nyei sieqv nyei happy nyei, yie happy nyei naaiv buatc mbuo nyei wuov Facebook fangx, yie laengz zingh camv. Yie zoux Waanc Zanx Ciang, Fuqv Ciang Fouv nyei dorn oc. Yie nyei maa se Lai Zoih ndortv mingh lauh. Mv baac yie maaih hnyouv jangx taux gorx nyei muoz-doic mbuo, mienh muoz-doic yiem Thailand haaix ndau ndau se daaih yie hnamv zunv mbuo yietc zungv nyei. Ih hnoi zuqc seix hnoi naaiv yie gorngv deix bun mbuo muangx, kaeqv mbuo yietc zungv wuov gauv seng mbuo oc, yiem meih mbong oc. Laengz zingh camv, faam mbuo oc, yietc zungv juv luangh mbuo yietc zungv buangv doic dauh dauh hlo faix mv gorngv, dongh mbuo muoz-doic buatc yie gauh ciang yiem naaiv Meiv Guoqv, mv baac se ih hnoi yie bungx zuoqc hnoi nyei zuqc seix hnoi se yie gorngv deix waac an jienv naaiv YouTube bun mbuo mangc. Yie mbuo maaih 20-30 dauh yiem naaiv nyei biauv se daaih yaac mv lo faix nyei. Yie mbuo se gorngv deix waac nyei wuov lamh deic bung bun mbuo mangc oc. Benx duqv mangc mangc, benx mv duqv mangc yaac se mv benx nyungc nyei tov guangc nqoi mbuo COVID-19 daaih nyei wuov mbuo haih buangh doic daaih mbuo mangc mbuo YouTube mangc mbuo mienh baaux zieqv duqv gorngv yie mouz lamh wuov dauh wuov nyei lamh daaih benx muangx mv baac tov guangc nqoi zuqc lungh ndiev mingh. Ih hnoi meih gorngv deix waac fai fam nyei se daan, yie gorngv zeiz mbuo naaiv, meih gorngv deix. Laengz zingh oc. Ih hnoi naaiv nduov wuov nyei jangc dorn nyei birthday nduov duqv 56 hnyangx aqv. Nduov wuov gorngv deix waac liuz an jienv naaiv deix juv luangh mbuo caux wuov faam go duqv haiz nor, mangc ga'nyaam mbuo yietc zungv oc, gauv gorx mbuo yiem Mae Sot oc yietc zungv. Wuov bun yietc zungv lungh ndiev mienh mangc muangx oc. Yie mv norm ga'naaiv naaiv norm baeqc gaeqv nanv jiex ih hnoi naaiv liuz gorngv waac an jienv naaiv yaac ndoqc nyei biauv hnangv liuz nduov wuov mv haih mienh mv haih zoux nyungc nor ih hnoi mbuo nyei birthday nor ninh gorngv heuc mv dauh daaih linc nzung nor yie mbuo ih hnoi duqv zoux buonc nyei naaiv bun mienh muoz-doic zungv mangc oc. Mbuo mv baac ndoqc nyei liuz yie biauv gueix jiez sin liuz, nyanc gueix hnangv nor hnangv liuz ih hnoi naaiv yaac mv zeiz weekend weekday nor mv baac yie mbuo zoux buonc nyei naaiv. Laengz zingh mbuo mienh muoz-doic mbuo zungv mangc oc. Ih hnoi ninh duqv 56 hnyangx, yaac daaih yiem biauv sengv nziec nyei hnangv liuz nor yie mbuo zoux crazy. Se daaih gorngv mbuo zoux crazy nyei jauv-louc nor, nyei aengx laengz zingh caux wuov nyei mv daaih wuov deix wuov nyei youz wuov Sux Ciang, Zanc Ciang, nyei wuov San Ciang, nyei wuov Cingx Ciang mbuo yietc zungv muoz-doic oc, Meix Ciang mbuo, yie oix review. Ninh mbuo daaih mv taux mv baac yie mbuo maaih hnyouv jangx mbuo nyei lorqc, mv baac mbuo gorngv taux benx norm COVID daaih mbuo daaih mv taux mv baac yie zorqv daaih hnamv mv daaih yaac ok nyei. Liuz mv baac yie mbuo ganh mv deix naaiv dapv hlo nyei liuz, lorz doic daaih mv baac maaih nyic faam feix ziepc dauh yie naaiv caux mbuo maaih nangc nyeic nyei liuz nor, mbuo dangh mbuo duqv hiuv orqc nyei wuov nyei zuqc seix hnoi se cietv nyei muoz-doic se daaih mv taux mv baac yie duqv 56 hnyangx lorqc, zinh ndaangc baaix yie dorh mbuo lo, mv baac se mbuo daaih mv taux mangc yie, mv baac yie laengz zingh camv. Laengz zingh wuov Fu Ciang Fouv orqc nyei die, yie zuqc maengc nor haaix laengh, ninh longc taux wuov maa-faix wuov Meix Buv dauh wuov, nyei mbuo nyei maa-faix dauh naaic mv baac goux duqv nyei die yietc liuz yietc seix. Yie laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv nyei die, aengx lorz duqv mienh maa faix daaih dox jienv mbuo yiem naaiv lungh ndiev. Laengz zingh camv jiex. Meih mbuo daaih mv taux mv baac yie maiv guaix mbuo, yie duqv gorngv waac yiem naaiv YouTube bun mbuo mangc oc. Gorngv laengz zingh camv oc. Haaix dauh gorngv youc die oc, yie youc gorx. Mbuo laengz zingh meih duqv nyei wuov goux yie mbuo yiem naaiv lungh ndiev. Yie hnoi buangv 56 hnyangx, yie hnamv zuqc mbuo domh mienh tengx yie dorng jaa. Yie maaih auv longc oc, yie maaih fu'jueiv. Liuz nor yie laengz zingh domh mienh. Meih mbuo domh mienh daaih mv taux mv baac yie, mbuo doic daaih mv taux mv baac yie a'nzangc doic lorz haiz camv dauh caux yie naaiv nyei. Liuz nor laengz zingh mbuo camv, mbuo daaih mv taux mangc yie, caux yie mbuo mv baac yie happy caux nyei auv. Domh mienh gorngv auv bun longc jienv yie hnamv nyei oc. Yie, ninh hnamv yie hnamv ninh, laengz zingh camv. Yietc zungv mienh muoz doic, lungh ndiev mienh buatc nzengc oc, laengz zingh camv. หมอลำนำหน้าครับ Mbuox liuz meih sieqv dorn yie bueix meih njormh, bueix duqv njormh yie gengh dorh meih daaih hnamv. Hnangv naaiv nor yie aengx duqv buatc nzung, doqc gauh nzung daaih gauh naaic taux meih. Jangx taux meih lungh muonz bueix meih njormh, zorqv meih fangx daaih mangc taux lungh ndiev. daaih, ong gengh buonv haic la'dongc daaih gorngv nyei. Duqv biauv yie ganh nduqc dauh nyei baac nziux waaic la'borngv biux mborqv waauv. Weic jienv mbuo caux hnamv haic njang, njang daaih yie maiv haih njormh lorqc. Jiez sin yie aengx mingh nzunc la'duqv dauh janx-junc, zuqc buonv hnamv yietc lorqc. Mingh taux buatc i ziex dauh, qangx jienv sorc, ziex dauh mba'biei guai yangh se janx ba'laqc caux mbuo nyei lorqc. Laaix yie gorngv waac maiv hnangv, maiv haih janx nzangc oix mbuox ninh borqv borqv. Ong dorngx gengh maiv zeiz sic buatc janx ga'lieqc la'zungh qangx jienv sorc. Naaiv gaax horpc hnyouv nyei saah, dungx kaav la'maah la'yaac zongc nor mi'aqv loh. Maiv nyungc diex hnoi maanc naaic, ong gengh kuonx haic la'dongc daaih gorngv nyei. Laaix meih gauh nzengc jiex yie, yie cingx daaih oix nanv duqv meih qangx nyei hnyouv yaac nqaai. Aengx haaix hnoi duqv daaih tengx yie zoux auv gauh longx. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh yaac gorngv se oix, auv yaac se duqv guangc nqoi daaih zuov ziex hnoi aengx oix buatc zuqc meih. Oix hiuv yiem haaix ndau, gauh dauh meih duqv seix, deix douh yie haih duqv meih longx. Yie laengz haih bun zoux gong, longx jienv maaih bun meih ndortv naanc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc gauh haih zanc. Sieqv dorn maaih camv yie yaac laengz maaih hanc, wuov ziex nyanc waanc yie maiv hanc ndongc meih. Daaih se gauh nzueic jiex, yie cingx daaih oix hnamv duqv meih qangx nyei hnyouv yaac nqaai. Aengx haaix hnoi duqv daaih tengx yie zoux auv gauh longx. Mienh buatc meih jiex jauv, haaix dauh horpc meih duqv seix, deix duqv yie haih duqv meih longx. Yie laengz haih bun zoux gong, longx jienv haih bun meih ndortv naanc. Mingh haaix yaac bun juangc jauv, mingh nziaauc gauh haih zanc. Sieqv dorn maaih camv yie yaac laengz maaih hanc, wuov ziex nyanc waanc yie maiv hanc ndongc meih. Mienh muoz-doic, yiem nyei waac, zorqv janx nyei qiex bun meih mbuo muangx gaax oc. Iu-Mienh dorn yiem ndongc haaix go baac, ih hnoi yie laengz zingh camv. Yie zoux Waanc Zaanv Zaangc, yie baaux diuh zungv zunv taux lungh ndiev meih mbuo mbuo doic, meih deix daaih taux wuov deix maanc mangc YouTube buatc Morv Lamh, Morv Lamh lamh deix bun meih mbuo muangx gaax oc. Cuotv seix maiv zeiz hungh hec cuotv oc. Iu-Mienh dorn cuotv seix faix nyei, domh mienh dorh mbuo gox ndongc naaiv, gox ndongc naaiv, mbuo jangx taux domh mienh nyei zingh nyeic, ndongc haaix hingh kouv, mv baac domh mienh nzuonx seix yaac maiv buatc yie mbuo. Yie benx ziux zungv dorh njiec, domh mienh dorh yie hlo daaih. Mienh muoz dauh dauh yiem go yaac fatv Iu-Mienh dorn. Iu-Mienh cuotv seix naaiv maiv zeiz hungh hec, mbuo yaac cuotv seix kouv, gorngv oix cuotv seix, cuotv seix yiem jienv cuotv. Mv baac mbuo cuotv daaih lorqc, mbuo zuqc zoux longx, zoux longx jienv mingh. Maiv haaix nyungc maiv benx kuv gouv guaix, duqv zoux longx mbuo zoux waaic nyei jauv maiv yaauc, zoux longx nyei jauv haaix dauh yaac hiuv duqv mbuo. Haaix dauh yungz mbuo cuotv daaih lorqc, yiem lungh ndiev seix zaangc, zoux nyungc yaac zoux longx yaac zeiz zeiz, maiv dungx zoux waaic oc, zoux waaic. Yie gorngv gormx taux mienh muoz la'yiem go nyungc baac, yie ziouc Waanc Zaanv Zaangc, lauh maiv baaux zungh bun ninh mbuo muangx lorqc. Benx zuqc COVID-19, benx buonv benx baengc, maaih deix wuov jiex aiv, wuov deix wuov siou nzengc mi'aqv, maaih deix ziangh njiec naaiv yiem lungh ndiev, dauh dauh jienv naaiv mingh bun wuov yietc zungv muoz-doic cien-ceqv, maiv benx buonv maiv benx baengc yiem naaiv henv jienv mingh. Mbuo yaac maaih janx-morz, mbuo yaac maaih janx-morz dorh ndie baav jienv mbuo mienh gox mienh lunc mingh. Mbuo yaac yietc zungv maiv duqv ganh jiex baengc. Ih hnoi yie zoux Waanc Zaangc Ciang, gorngv taux mbuo Iu-Mienh dorn dongh gamh nziex oc. Maaih deix gamh nziex gorngv baac wuov deix yaac benx mi'aqv niaa, mv baac zanc yaac longx nzengc mi'aqv. Mv baac zeiz kouv nyei jauv maiv deix hungh hec, benx deix COVID maiv deix yaac longx nzengc. Laengz zingh camv zungv taux mbuo yietc zungv longx nyei mienh, yiem naaiv lungh ndiev maiv maengc maiv taux bouc, maiv ga'ndiev baengc, maiv ga'ndiev baengc. Yie tov zuiz oc, baaux diuh zungv gorngv taux mbuo mienh muoz. COVID-19 maiv duqv buatc Morv Lamh, ih hnoi Morv Lamh lamh daaih dorngc tov guangc nqoi. Benx zuqc yie, yie ih hnoi cuotv seix hnoi duqv 56 hnyangx, doix zuqc mbuo mienh nyei saeng nyeic, 44 saeng feix, mienh nyei hnyangx jienv gaam, วันที่ 16 2021. Saax Wangc Diex Longx, Diex Longx Saax Wangc Diex Longx, Diex Longx noic Saax Wangc eix. Lutv kuonx Saax Wangc lutv kuonx, lutv kuonx lutv kuonx Saax Wangc, lutv kuonx dorngx Saax Wangc eix. Lutv kuonx leuc aiv gorx wuov saau tamh, manc jauv nanc liuz ti daic lutv, saau baaix jiex naaiv mbuo naaiv song, ong gaengh zuqc ong dorng jauv bun saax hrangx nor la'borv la'naaiv. Saax Wangc ndonx naaiv, ndonx naaiv, ndonx naaiv Saax Wangc, ndonx naaiv noic Saax Wangc eix. Ndonx naaiv leuc haiz sunv dangh dorh sunv maeqv sunv torh maiv bun ganh Saax Wangc ninh lamh kuonx lakv longx, lakv kuonx leuc daaih doix naaiv doix laangh, daaih borqc liuz wangc liuz liuz geh dorh gorx. Saax Wangc ndonx naaiv, ndonx naaiv, ndonx naaiv Saax Wangc, ndonx naaiv noic Saax Wangc eix. Ndonx naaiv leuc noic sunv hlangv dorh sunv maeqv sunv torh maiv bun ganh Saax Wangc ninh lamh kuonx lakv longx, lutv kuonx leuc daaih doix naaiv doix laangh, daaih borqc liuz wangc liuz liuz geh dorh gorx. Saax Wangc la'longc, la'longc Saax Wangc la'longc, la'longc Saax Wangc la'longc. Maaih norm oc. Hnamv meih, hnamv meih, yie oix mbuox meih gorngv yie hnamv meih, hnamv meih camv haic. Muonz-muonz hnamv meih, zanc-zanc hnamv meih, zanc-zanc hnamv meih, hnamv meih nzengc hnyouv. My love for you will never die. Meih hnamv koiv maaih, mbuo maaih haih daaih. Meih gorngv yiem batv, meih gorngv yiem gox, norm-norm ziangh hoc hnamv meih, hnamv meih. Meih gorngv naaiv seix, meih gorngv wuov seix, meih gorngv yie seix, corc seix hnamv meih. Meih hnamv meih, oix mbuox meih gorngv yie hnamv meih, hnamv meih camv haic. Meih hnamv meih, gengh hnamv meih, hnamv meih nzengc hnyouv. My love for you will never die. Meih lamh koiv maaih, mbuo maaih haih dangh. Oix gorngv mbuox meih, yie gengh hnamv meih, corc seix hnamv meih. Thank you, thank you. horc nor nyei waac, gorngv taux benx zingh diex maac, dorh zuiz naaiv hnamv duqv hnyouv nyiemv. Naaiv norm lungh ndiev, maanc horngh janx-baaix maiv buangv, maiv maaih haaix dauh guaix goux daaih zoux se maaih diex maac. Dorn-jueiv dauh dauh duqv maaih nzoih seix zoux mienh a'hneiv. Maaih maengc nzangc yiem, zuqc dongh fiem zingx njien-youh, maaih baengc zuqc lomh nzoih goux, yietc dauh maiv longx oix mongh yietc dauh. Muoz-doic naaiv jaax, hnyouv baav maiv dungx guaav fiem. Gorngv hnangv guai guai mienh, dongh zinh mienh maiv dungx daaih zaah. Fiuv caav mienh morz siemv zingx yiem geh ninh bun paaiv oc. Dorngc buo yangh mienh ziangh hoc, yangh jien dunh liuz, sin zingx baengh orn. Naaiv se gorngv fim mienh naaiv, baengh orn oc, naaiv mbuo longx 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 deix. Dangh zeiv faix fiem, doz-leiz gorngv zien, maiv dungx gorngv hoic. Mienh maiv dorngx goiv gorngv hoic, yiem kouv yiem koiv yiem kouv korv. Oix zuqc gouv longx, domh mienh cingx duqv yiem gong. Ziex buonc domh mienh ninh hngongx, oix zuqc gouv longx tongv ninh ninh mbuo. Yie zoux waac zanc ziangx, dorh jienv guangv nyei nzung daaih baaux ninh. Laengz zingh camv. Yie baaux, baaux mv dorngc, benx zuqc wuov nyei wuov. Hennessy Public เต็มสมองแล้ว Maiv haaix dauh, mv baac aengx laengz zingh wuov gauv daaih gorx fai haaix nor youz gorx hiuv gaeqv. Liuz nor, ndau wuov ninh ziux fim yie mbuo laengz zingh mv baac mbuo zoux mv nzueic, mv baac mbuo solo ninh stay home. So thank you, uncle. Uncle naaiv wuov, youh diex, okay? Youh diex i norm youz, youh diex and this. Youh diex A, youh diex B. Okay, both, youh diex, okay, thank you. And Saa Nziex, laengz zingh mbuo daaih, laengz zingh. And daaih wuov, yie husband, 56 years old. And thank you, Beiv Gouv, and Beiv Njiec, and thank you, Saa Youz, Saa Nziex. And thank you, Jiu Jien Baeqc, and thank you, Ei Zaanx, Longx Ni. Okay, thank you. Okay, thank you, mbuo daaih enjoy, okay? Laengz zingh camv. Okay. Ih zanc naaiv se tiuv daaih nyei wuov, tiuv daaih eix leiz se sieqv dorn naaic, ninh mbuo gunv gox nor, ninh mbuo gunv ndin, mbuo jangc dorn naaiv gunv gox nor gunv cuoqv njiec. Liuz nor ih hnoi naaiv yie duqv 56 hnyangx lorh, mv baac se laengz zingh mbuo gorx-youz bun hnyouv doic, youh diex mbuo oc, gauv mbuo yietc zungv daaih naaiv ziux jienv fim mbuo mangc. Liuz mbuo cuotv YouTube bun taux mbuo lungh ndiev mienh mangc oc. Nyei haaix joux gorngv daaih mv benx longc guangc guai, Zoux duqv kuv mangc se daaih longc nzoih mangc, zoux mv duqv kuv mangc se guangc nqoi oc. Mbuo Iu-Mienh dorn yiem haaix se daaih fih fih hnangv oc. Maaih deix gorngv, Ov, deix lov naaic, win daaih zoux sic aqv, mangc kor daic aqv nor. Maaih deix gorngv, Ov, deix lov naaic zoux sic daaih mv maaih yaauc nyei nor. Aeqv, mv baac mbuo zingh nyeic naaic, longc zingh nyeic hnangv. น้ำใจนี่หายาก เงินทองนี่หาง่ายนะ ยังไงก็อย่างนั้นเนาะ Gorngv mbuo gorngv taux mbuo ทั่วโลก, mbuo yie caux nyei sieqv dorn naaiv benx mv baac nyei die mbuo gorngv mbuo longc jienv yie hnamv ninh nyei gaax, ziouc zuov laangh fim gorngv gaax, ทั่วโลก nyei หมอลำ caux ninh auv oc, yie mbuo buatc oc gaax. Yie laengz ninh zoux nyei auv gengh yietc liuz gaax. But before you never ever decide me, thank you. I love you too. I love you too. Both you guys. Yeah, thank you. Bye bye. Thank you. Okay, bye bye lorqc. Mbuo lengh zanc lengh, okay. Benx zuqc wuov problem diuv naaic, mbuo nzauh camv gorx mv baac mbuo zorqv duqv deix diuv hopv jienv nor, yaac haiz win deix, win deix mv baac haiz faanh nyei oc. Aengx se gorngv diuv nzang nor, mbuo ganh mangc mbuo ganh nor, zoux sic daaih maiv yaauc nor. Aengx mbuo nzauh camv cun nor, mbuo gorngv daaih yaauc nyei jauv hnangv oc. Lungh ndiev seix zaangc buatc nyei, mienh buatc mbuo yaac buatc nyei wuov, gorngv deix nyei jauv naaic daaih fih fih hnangv lorqc, mbuo mienh Iu-Mienh dorn naaic. Nyei, tov zuiz camv nyei, ih hnoi, yie dauh dorc naaiv, meih mbuo hiuv nyei naaiv, ih zanc naaiv la'zuoqv mienh betv seng nyei. Naaiv maaih deix mienh mv hiuv oc. Mv baac gorngv daaih nor, betv seng. Yeah, betv seng. Betv seng se ninh wuov, ninh mbuo caux mbuo yaac se jaux lorqc, ninh maa caux ninh maa naaic i muoz. Ih zanc ninh mbuo benx zuqc, ninh longc jienv benx mbiuv mi'aqv. Ninh benx zuqc wuov se juv betv seng yaangh betv oc. Okay. Leih go jangx zuqc miuc-huaang, haih duqv longx maiv, laengz hnamv yie gengh maiv guangc. Sieqv mienh nzueic yie gengh haih jangx, haaix hnoi se aengx duqv buangh. Gengh oix, yie gengh oix meih daaih lauh, hnamv hnoi longc meih tengx zoux auv. Meih nyei die maa bun meih za'gengh nyei fai? Sieqv mienh nzueic yaac se doix, yie meih corc se hnamv yie. O sieqv dorn, meih gorngv mbuox njoux, meih nyei longc yie gengh longx hnyouv. Meih lauh lorz mienh daaih gorngv, tov mbuox yie maah, meih hnangv fai meih nzorng, ziex bun yie guaih gorngv dorngc. Tov meih maiv dungx gaengh nzorng. Gengh oix gauh nziex maaih duqv longx, ih hnoi longc meih tengx zoux auv. Gorngv zuiz aqv, la'kuqv deix nzunc aqv. Maiv longc deix, maiv longc. Tov sieqv dorn meih gorngv mbuox njoux, meih nyei longc yie gengh longx hnyouv. Meih lauh lorz mienh daaih gorngv, tov mbuox yie maah, meih hnamv fai meih nzorng, ziex bun yie guaih gorngv dorngc. Tov meih maiv dungx gaengh nzorng. Gengh oix gauh nziex maaih duqv longx weic zuqc mbuo. Tov zuiz, hitv mangc gaax dauh mi'aqv, tov zuiz camv yie maiv longc, maiv longc. Mi'aqv, meih zoux gaax diuv ndie hopv gau ziangx hitv naaiv, nzunc la'kuqv nzengc nor, tov zuiz camv mangc gaax mbuo lamh dih aqv, tov zuiz, thank you, thank you. Mv siang, aengx hopv nor, naaiv gengh ga'faav.